Rus donanmasınıñ deimperializatsiyasını bu afta soñu Ukraina Silâlı quvetleri kerçekleştirdi. Aqyar limanında duşmannıñ kommuna qurtarıcı gemisine ücüm etildi. Bu, Qara deñizde bulunğan bu kibi sınıftaki yekâne gemidir. Suvğa daa 1915 senesi rus çarı Ekinci Nikolay iqtidarı vaqtında endirilse de, kommuna ale daa rus Qara deñiz donanmasınıñ müim parçası edi. Bu aqta Ukraina deñiz quvetleri spikeri Dmıtro Pletentçuk bildirdi. Unikalність саме цього корабля полягала в тому, що він міг виконувати глибоководні роботи, він міг підіймати досить серйозні елементи важкі, які затонули. Окрім того, він брав участь в обслуговуванні підводних човнів. Тому так, це була важлива одиниця. Aynen Kommuna roket gemisi Moskvanıñ yoq etilgeni rayonda faaliyetler alıp bardı. Onı da batırılğan büyük çıqarma gemisi Tsezar Kunikov yerinde körgen ediler. Kommuna olmadan ruslar içün bu kibi operatsiyalarnı yapmaq çoq zor olacaq. 100 metrlik gemini endi bir çoq kere zemaneviy vazifeler içün deñiştirgen ediler ve bir çoq defa rus propagandası içün qullandılar. Все по желанию пошли служить. С большими надеждами на свое будущее. Kommuna ya da çar vaqıtlarında Volhov dep adlandırılğan bu gemi işğal etilgen Aqyarda Qara deñiz donanmasınıñ episi paradlarında iştirak etti. 100 metrlik uzunlığında ve 18 metr keñlikte olğan bu gemi rus donanmasınıñ eñ yaşlı olğanıdır. Rus propagandası içün qullanılacaq bir tecizat ta imperatorlıq vaqıtlarından kelgen. Bir çoq kere teşviqatçılar Volhov Kommunanıñ tamamı, yani bütün parçaları rus olğanını bildirgen edi. Esas diqqat, sanki dersiñ 100 yıl soñra bile yañı kibi körüngen çelikleri. Kerçekte ise olar rus degil, alman-fransız çeligidir. Вот только что мимо нас заебал. 200 метров ракета в пароход. Вон, видишь, горит. Так что у меня сегодня второй день рождения. Kommunanıñ urulğanını videoğa çekken matrosnı afu tilemege mecbur ettiler. Tam olaraq nenen ücüm etilgeni ise belli degil. Rus arbiy jurnalistleriniñ degenine köre, gemilerge qarşı bir roket qullanıldı, ya Harpoon, ya da Neptun. Ukraina roketi körünişke köre zemaneviyleştirilgen, endi bir çoq kere Aqyarğa kelip çıqtı. Keçken sene Konstantin Olşanskiy gemisini urğan edi. Amma Kommunağa nenen ücüm etilgenini Ukraina deñiz quvetleri açıqlamadı. Bazı mütehassıslarnıñ degenine köre, Ukraina silâlı quvetleriniñ maqsadı Kommuna degil de, büyük çıqarma gemisi Yamal edi. Onı da 6 aprel künü Aqyarnıñ körfezinde uydu resimleri köstergen ediler. Ukraina deñiz quvetleriniñ spikeri degenine köre, ruslar özüniñ arbiy tecizatlarını hızmet gemilerinen gizley. Tamamıyla yoq etilgen gemilerni saymaycaq olsaq, şimdi rus Qara deñiz donanmasınıñ 16 gemisi tamirde buluna. Rus quvetçileri Herson sakini bir qadınnı casuslıqta suçladı. Söz faal, göñülli ve aq qorçalayıcı İrina Gorobtsova aqta kete. Bu aqta Gratı Emil Kurbedinovğa tayanıp bildire. Malüm olğanı üzre, İrina Gorobtsova 2022 senesi işğal etilgen Hersonnı terk etmedi. Yerli sakinlerge yardım etti, işğalge qarşılıq narazılıqlarında iştirak etti, Ukraina silâlı quvetlerini destekledi ve özüniñ evini qarşılıq merkezi dep adlandırdı. Qanunsız tutuluvdan soñra qadınnı işğal etilgen Qırımğa keçirdiler ve bütün dünyadan qapalı bir yerde tuttılar. Я прийшов на цей суд і там вперше побачив Ірину за ці 2 роки. Офіційно, згідно з матеріалами, вона була заарештована у березні цього року. Я, звичайно, сказав, що це неправда. Але врешті її заарештували офіційно, і вона офіційно перебуває у СІЗО номер 1 Сімферополя. Їй можна писати листи. Bundan evel advokat Emil Kurbedinov bir çoq kere rus quvetçi strukturalarına ve atta rus Mudafaa nazirligine Gorbtsovanen körüşüv içün talaplarda bulunğan edi. Cevap olaraq qadınnıñ, sanki dersiñ, mahsus arbiy operatsiyağa qarşılıq köstergeni içün tutulğanı, oña bağlı qarar cenk bitken soñra berilecegi aytıldı. Şimdi ise hersonlı mabüs apishanede psihologik basqılarğa oğray. Keçken sene mart ayında halqara aq qorçalayıcı teşkilâtı Human Rights Watch Aqmescit apishanesinden Gorbtsovanen beraber oturğan Daryanıñ şaatlıqlarınen paylaştı. Añlatqanına köre, ortaq kamerağa keçirilmezden evel Herson göñüllisini yañlız kamerada tuta ediler. Anda o, apishane hadimleri tarafından fena davranışlarğa oğradı. Qorqutıldı ve psihologik basqı yapıldı. Aralarında Front Line Defenders olğan halqara aq qorçalayıcılar Moskvadan Birleşken Milletlerniñ ve Qırmızı Qaçnıñ temsilcilerini mabuslerni ziyaret etmek içün izin ve mabuslerniñ tezden azat etilüvni talap etken ediler. Негайно підтвердити місцезнаходження Ірини Горобцової, забезпечити їй доступ до свого адвоката та безумовно звільнити її з полону, вжити всіх необхідних заходів для забезпечення фізичної та психологічної безпеки та недоторканості Ірини Горобцової під час її повернення до родини в Україну. Beklenilgeni kibi, Moskva idaresi bu kibi talaplarğa lâqayt qala. İrina Grabtsova kibi mabuslerniñ sayısı endi 1700-den ziyade. Bu aqta keçenleri İnsan aqları boyunca Ukraina temsilcisi Dmıtro Lubinets bildirdi. Amma bu raqamlar da kesin degil, çünki daa 37.000 asker ve sade vatandaşlar ğayıp dep sayıla. Руки поднял! Голову вниз!